في مواجهة أخرى ضيع وداد تلمسان فرصة الانفراد بالصدارة بعد خسارته بثنائية أمام شبيبة سكيكدة بملعب هذا الأخير، سجلها كل من خناب وبطروني، والتغطية لمحمد حمد. واليوم شفنا وجه مغاير. اليوم le plus important c'est le résultat. اليوم عندنا فريق خصم اللي ما راهش سارق المكان اللي راه فيها، فريق محترم. Et là, on cinq possibilités, وين des possibilités franches, ماهوش des occasions. Et après, donc sur une balle arrêtée, après aussi sur une balle anodine, on encaisse donc un deuxième but. Et là, bien sûr, si on n'arrive pas à marquer, on ne peut pas égaliser, on ne peut pas gagner, on ne peut pas marquer des buts.